Timagwira umu mapazi amwaona tipanga umu. Ehe, tikatero tikuyezwira umu. Eya, tapima apa, ndiye tibwereso m'misolo. Eya, basi mphimbire. Tikafika apa paledi apa ofira apa, mupeza kuti thanzi lake mwana uyu ni loshepa, amene yafunika apite ku chipatala. Tikafika apa pa yellow yapa, tupezeka kuti thanzi lake mwana uyu lilimo koma silambiri, loshepa, lofunika bendithu atapite ku chipatala. Sikelo yake ikutsika koma sakupepuka ameneyo. Tsana tikafika uku kwa green, kobiriwira uku, chimwana ncho thanzi zedi, chosafunika so kusikela muzipita, koma chosafunika so kuchipatala kalandira mankhwala. Atipese chiponi vuto, mwanayu ndakakhala kuno muna miyezi 3, adiso inu nokha samuona vuto lake. Inu muli kuchipatala kuchi, mwana kutatani kuti apeze thanzi, ine ndili kuno kunyumba, zidakaenda bwino. Koma adorera amenewa, thank you zawo. Ndabwino kwambiri, atilemekezera. Sichipondechi adi asinguche chipondechi basi, chochina chichonse. Mankhwala ndamwe. Mankhwala ndi omwewa. Sichiponde koma ndi mankhwala ndithu, chilichonse chili ndipo mdzutseni. Eya, tsono mayi, paja amati mwanayi chiponde chache masiku angati kodza? Ati masiku 3. Masiku 3. Ino. Masiku 3 ka ndithu. Koma ino kona kuiwala ino. Oh. Ah, anakuti mwanayu ache chiponde kwa mulungu umodzi. Oh, au ukoma wa kuchipatala. Eh? Ananena azimayi kuti abambo akhale pa Oh. nani, simaona anikumbutsa. Urazi bambo pali ubwino upezeka pya limodzi mayi ndi bambo kuchipatala. Iwe ticheze mawa. Tayima pakoma pako pamwepo, tayima. Iwe. Sakuti chiyani? Iya, tepi umenera tepi uje wa ali wa moyo. Mungafuse project yayi. Mungafuse zochite zaine. Tinapita kuchipatala. Atabwera nangizi uja anatipeza pano, wapeza mwana wathuyu akuti a iyayi, thanzi la mwana ndoti lachepa. Azimayi muli apa, mwana wanga papasi tutupa, alungu akhalira khumata pakhala alupepuka kutsegula mimba, ndiye kuti chimene cho chikhoza kukhala chani? Ine mwana wanga andiladzeratu. Akuti chani? Akuti chani? Ndikakati pandipalira ngati nkhunda iyi. Ngati usiku. Odzipereka kugwira ntchito, ndipo dzipereka kwawo iwowa anawuzidwa kuti aziyenda mlomo ndi mlomo kufunitsitsa kupeza wana amene ali onyentchera, ana amene chakudya sichili chokwanira m'matupi mwawo. Ndiye kuti apeze ana amenewa, akugwiritsa ntchito tepi imene mmanena ije kuti ndiyoyesera bokosi. Maona? Tione tepi, tione tepi yake ndi imene akugwiritsa ntchito. Tayiona tonse azimayi, tikuiona kuti tepi yayi. Mfumu andani ka ife tili ndi funso. Mwana mzimayi amakhala ali woyembekezera pa miyezi 9. Pa miyezi 9 mwana nkubadwa. Mwana wabadwa mwati ndithu, koma nkupeza kuti mwana uja nkumapitirizabe kumayamwa mpaka na miyezi yokwana 6 or 1 years and a half, koma mwana thupi lake losamasangalala. Mwana uja mpaka na 2 to 3 years wosasangalala. Ndiye tithandizebe kuti kusowa zakudya kapena kunyenkhera kwake mukhoza kutithandiza bwanji? Ene thamankhule naye sanga kuchipatala. Akuchipatala aja akamuyeza mwana uja, akaona bwinobwino kuti kodi chimene chimuvuta mwana uja ndi chani, ndipo akatipatsa chithandizo, mwana uja akakhala bwino. Sowonadi, kuna kuchipatala ndi kulikonse masiwano boma la Malawi likupempha makolo. Kuti tionesese kuti mwana akabadwa akuyamwa mpaka miezi 6 opanda china chilichonse kumpasa, chifukwa Mulungu anapanga mkaka wa mayi uja munjira yakuti mpaka miezi 6 palibenso china chifukwa chomuonjezera mwana, kaya ndi madzi kachani. Miezi 6 ja amakwana ndithu malingana mayi uja nayenso akumadya mokwana. Koma sopano vuto limabwera amene mukunenera bambo kuti pana 6 months ija, koma mayi akupitiriza kumangomuyamwisa mwana kopanda kumuonjezerano zina zofunikira, monga ngati phala lophikidwa ndi msinjiro, phala lophikidwa ndi mkaka, kaya phala lophikidwa ndi zira. Ati phala kenako kuma miyezi 9 choncho, ngakhale chakudya choyamba kupondaponda sima ndi nyemba zopondaponda, kaya ndi nsima ndi usipa, kaya usima ndi utaka zopondaponda, kumamudyesa uja pamene ndiye kuti mukuonjezera tikuonjezera pamwamba. Ngati kuti zakudya ziya zikumachepa zophatikiza pa mkaka puja, ndiye pamene sopano mwana timaona sopano akuyamba kumafoka. Mutilibe kodi anawo chakudya tikozochipeza bwanji kuti anawo tizathandiza m'midzi mwathu? Nacho timakhala nacho ndithu. Mwina kuyambirira paja ndinakambapo za magulu azakudya, alipo magulu 6. Mwina tite tionetsetse chakudya chilichonse mgulu lake imakhala kuti kumudzi kuja tili nacho. Mwina tinene kuti pali zakudya za gulu lokhutitsa, ndingati sima kaya chinangwa, zakudya zimene timati tikadya kugula. Zakudya za gulu la nyama, tisadikire nyama yokhayokha yoti mwina tikagule kwina kwake. Awa ni mankhwala awa, ndipo chiponde chimenechi chimaperekedwa kwa mwanayo wonyenjerayo. Sikuti akakhala mankhwala timamwerana ngati sitimwerana eti poti ni mankhwala ndithu azikalandira mwanayo. Mwana.